Наука, медицина, космос, промышленноҫ. Паян тӗнчере пур тытӑмра тенӗ пекех роботсем пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Пӗр вырӑнта тӑмаҫҫӗ, пӗрмай аталанса пыраҫҫӗ. Вӗсене ӑсталас текенсем аслисем кӑна мар, ачасен йышӗнче те нумай. Тӗслӗхрен, Ҫӗнӗ Шупашкарти Дима Петров нумаях пулмасть федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче иртнӗ олимпиадине хутшӑнса мала тухма пултарнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Дима Петровӑн пӗр кун те роботсемсӗр иртмест. Вӗсене программӑласси чи кӑсӑкли тет вӑл. Ун тимӗр тусӗ Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ӑмӑртура хӑвӑрт чупассипе ҫӗнтернӗ. За 32 секунды. Ман робота мала тухма 32 ҫеккунт кирлӗ пулчӗ. Иккӗмӗш вырӑна тухаканӑн кӑшт нумайрах, 56 ҫеккунт. Эпӗ хам роботра урӑхларах мотор усӑ куртӑм. Паллах, кунта ятарлӑ программа та пулӑшрӗ. Виҫҫӗмӗш ҫул роботсемпе кӑсӑкланакан ҫамрӑк ӑславҫӑ ума лартнӑ тӗллевсене ҫӑмӑллӑн пурнӑҫлать. Ку ӗҫре вара Димӑна ашшӗ Евгений Петров пулӑшса пырать. Чун киленӗҫӗнчен вӗрентӗве куҫнӑ ӗҫ ку уншӑн. Ҫӗнӗ Шупашкарти 13-мӗш шкулта кӗҫӗн класра вӗренекенсене Евгений Петров Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртӑва хатӗрлет. Регион шайӗнчи тапхӑрта пӗр хушаматлӑ Никитӑпа Ульяна Петровсем ҫӗнтернӗ. Эрнере виҫӗ хутчен пултаруллӑ ачасем тулли кӑмӑлпа ҫак пӳлӗмре пуҫтарӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ япаласене тиеме, тӗкме палӑртнӑ кӗтесре ҫаврӑнма пултаракан роботсем вара кӗҫӗннисен шухӑшлавне туптама пулӑшаҫҫӗ, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума хавхалантарса пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ирина Волкова, Борис Андреев.